Arnheiður Eiríksdóttir, vertu hjartanlega velkomin í þetta viðtal hérna í tengslu við sönghátíð í Hafnarborg, þar sem þú söngst alveg frábærlega og túlkaðir líka alveg frábærlega. Takk fyrir. Takk fyrir að hafa mig. Mér langaði til þess að spyrja þig sko aðeins hérna hvernig þú byrjaðir að syngja. Sko, ég byrjaði í kórum Langholtskirkju. Þegar ég var í gagnfræðaskóla. Þú ert ein af þeim. Ég ein af þeim, mitt. Sko. En ég var alltaf, þú veist, fram að því, þá var ég að læra á píanó í tónu. Já. Og svo vorum við það í kórnum og ég heyrði að þær voru náttúrulega margar þar í, sko, söngtímum. Já. Hjá Ölpi Haraldóttur og Ólafur Kolbrúnu. Og hverjar voru það þá? Það voru þá Kristín Sveins og Kristín Einars. Það eru náttúrulega margar sem eru núna að syngja. Einmitt. Að þessum stelpum. Og ég heyrði að þær voru að fara í söngtíma. Já. Og ég skildi ekkert hvernig maður gat hvað það væri að fara í söngtíma því ég þannig að þekkti bara píanótíma. Já. Og ég gæti ekkert ímyndað mér, ég meina maður syngur bara. Já. Og opna bara munn og syngur, er þetta eitthvað sem maður þarf að pæla í, sko? Og svo fórum við ákveðum að ég gæti bætt við mér svo hálfu nám af söng í tónu. Já, já, já. Og fór þó byrjaði hjá Elísabetu Erlings, já. Fór svo til Davíðs Ólafssonar og svona hálft ár hvort og var svo hjá Hlín Péturs. Já, já, já. Lengi. Og ég var einhvern veginn alltaf, ég var bara í menntaskóla að spila á píanó og þótti gaman í kórum, en svo einhvern veginn fékk ég gáum Þórun mér hlutverk í óperunum sínum. Já, Þórun Guðmunds, já. Og það var sko, ég söng Gilitrutt. Í sem þess að þau eru að setja upp núna, já, einmitt. Ég var leiðilegt að ég missa þið. Já. En, og ég söng sem þess að Gilitrutt og ég man bara alltaf tilfinningin að koma svið þegar áhverjandi voru komnir. Þetta var bara, mér leið svo vel. Já. Og þetta var svo skrítið af því að ástæðan fyrir að ég hefði aldrei getið orðið píanisti var að ég höndlaði ekki að koma fram. Nú, já, sem píanisti. Ekki, já, ég gat ekki spila fyrir fram fólk. Nei. Ég finnst alveg gaman að æfa mig og gaman að búa til tónlist og svona, en það að bara í prófum var ég þannig að ég sko gat varla hitt á nótunar í skalf, sko. Já, já, já. En svo hins vegar að syngja fyrir fram fólk. Já. Þá fannst mér ég bara að vera komin í, bara hér vil ég vera og aldrei fara af sviðin aftur, sko. Mitt, já. Og fann það bara strax. Merkilegt, því að þú ert með einhverjum mjög mikið sjálfstyrst. Ég hefði aldrei hugsað að þú væri manneski sem væri með suðskrekk. Nei, þetta mjög, en það samt bara, og ég ennþá svona með píanóið. Já, meira að segja að ég var að æfa fyrir framhaldsprófið þegar ég hætti. Já. Sem því að ég var alveg komin svo til átt. Og en ég samt núna þegar fólk spyr, já, spilar það ekki undir, getur að spila þetta þessa aríu með mér eða eitthvað? Já. Ég geta ekki, sko. Nei. Heilin á mig bara læsist. Já, einmitt. Og hvenær var það að þú svona ákvaðast að bara alveg fara út í þetta, fara út í söngin? Sko, það var líka bara svona eitt leit af öðru. Það var í raunin ekki eitt moment. Þetta Nei. Var, ég var í menntaskóla, var ég alltaf í, sko, hálfu söngnámi og heilu píanónámi. Já. Og svo held ég var á síðast að vera í menntaskóla eitthvað, svo veist þá fór ég heilt og heilt. Já. Og svo eftir menntaskóla ákvað ég hætt á píanó og þá hvöttu mamma og pappi mig til þess að prufa í eitt ár. Mm-hmm. Að þið er náttúrulega margir eftir menntaskóla sem kannski vinn í eitt ár og fara svo í háskóla. Já. Og þau hvöttu mig til þess að prufa að vera bara í tónu. Mm-hmm. Og skrá mig þá í öll aukafögin og þetta. Já. Og vinna náttúrulega með henn. Og það einhvern veginn á því ári sótti ég í Vín. Já. Og komst þar inn og þetta var einhvern veginn í rauninni aldrei núna er ég búin að ákveða ég ætla að vera sönguna. Þetta var, Nei. Ég ætla að pröfa þetta í smástund og sjá hvernig ég fíla það, já, ég fíla þetta, kannski ég pröfa þetta, kannski ég pröfa að sækja mig í skólinni, kemst það bara ekki inn, en ef ég kemst inn þá kannski pröfa ég. Og þetta var einhvern veginn allt svona eitt skref í einu. Og varst einhvern veginn með einhverja efasemdir þegar varst komin til Vínar og svona eða bara sástu þá bara nei, þetta er málið? Náttúrulega sko eins og þeir sem hafa farið út í nám vita það að það er náttúrulega rosalegur skellur fyrir sjálfsöryggið að fara út í framhaldsnám. Já. Af því maður kemur hérna, ég náttúrulega í langkvöldi var búin að fá að syngja fullt af stórum sólóum og fá alveg ótrúlega tækifæri í rauninni meðan við það hvað ég var ung og vitlaus. Og ég kem þarna og byrja á söngjanum mínum Sebastiani Tucci. Já. Og segja honum aríurnar, þú veist hvað ég er búin að syngja og hann bara, ha, þú átt bara, nei, þú átt bara að syngja Ari Antique og Brandsljóð. Já, og já, já. Vinn í þinni tækni já. Og hann tók að mér allt og þetta er náttúrulega skellur fyrir sko, sjálfsöryggið að fara úr því að vera einhver sem er svolítið svona víst, aðal í eitthvað að syngja lengst komin í tónu og kannski og eitthvað svona stór fiskur í lítið tjörn þannig eins og hann er leið og svo að koma þarna í söngdeldina í Vín þar sem þú ert með 300-400 ógeðsla flotta söngvara og ert bara ég kann ekki svona opna munni lengur, skiljum. Og þá náttúrulega eru efasemdur um allan fjandann sem koma, en það var samt alltaf
alltaf þetta drive. Já, en það gekk vel. Já, það gekk vel. Og mér hefur alltaf þótt rosa gaman að koma fram og ég elska að æfa. Já. Og ég elska að búa til tónlist og það í rauninni frekar en að ég hef aldrei séð fyrir mér að ég ætla að verða óperusönguna. Nei, ok. Það var aldrei og ég hef aldrei í rauninni haft neitt sérstakan metna til þess að verða heimsfræg óperusönguna. Mm-hmm. En það sem ég langar að gera að búa til flotta tónlist með flottu fólki Já. Og vinna við það sem ég elska að gera. Mm. Og það í rauninni frekar það súhlið sem að hefur haldið mér við Já. Með Já. Að sjá mig að maður að gangi gegnum einhver. Erfið tímumbil. Mm-hmm, mm-hmm. En núna ertu á hérna alveg bara fljúandi ferð. Já. Já, og hérna þú ert fastráðin, það ekki? Jú, ég fastráðin við óperuhúsi í Prag, en ég samt líka búin að vera þvælast og syngja sem gestur annars staðar. Í Noregi, það ekki? Kom bara síðustu viku, loksins kom heim til Prag í síðustu viku frá Bergen í Noregi. Já. Og já. Og ég núna að fara að þvælast leika að syngja einhverja tónleika inn á milli. Já, frábært. Já. Segðu mér aðeins hérna sko, því að þú ert á svo mikilli ferð og ert nú þegar komið mikla reynslu þrátt fyrir ungan aldur. Já. Hérna, hvernig undirbyrjuðu þig fyrir óperu hlutverk? Sko, ég rosa mikið alltaf að hugsa ráttelsuna. Já. Og ég heyrði einhvern tímann að Pava Rotti gera þetta líka. Hann byrjaði aldrei að syngja tón fyrir hann vissi nákvæmlega hvað hann var að syngja. Já. Og mér finnst þetta, þegar maður er að gera mikið, þá fyrir mér algjör lykill að byrja ekki að nota röddina fyrir mér 100% veit allt. Ég kann línuna alveg, Já. Ég veit hvernig ég ætla að hugsa hana. Ég, að fyrsta sem ég gerir að þýða textan alveg mm-hmm. og yfirleitt reyna að finna íslenska orðið til að ég finni tilfellingarlega tengingu við það. Já. Og kann nótunar alveg áður en ég svo byrja að nota fulla rödd. Við. Já, já. Af því mér finnst það vera í raun í fyrsta lagi lærum að hraðar, mm-hmm. finnst mér allavega fyrir mig, að ég get þá gert miklu lengur. Ef maður alltaf byrjað að nota röddina strax, já. Þá maður alltaf bundið með miklu styttri æfingatíma. Já, já, já. Mm-hmm. Og líka þá getur maður ekki gert þetta á dögum, ég meina, í venjulegu óperuhúsi ef maður að syngja 8 tíma á dag, skilurðu? Já, vá. Eða eitthvað svona, maður náttúrulega markera eitthvað en maður náttúrulega á æfingum. Heilum dögum, ekki 8 tíma. Það eru 7 tímar hjá okkur í Prag. Ok, já. Sem sagt, 3 tímar, klukkutíma, matahlé, 4 tímar. Mm-hmm. Og maður eru oft hér að syngja allan daginn eða hálf syngja taka 8. Þegar maður samt að nota röddina allan daginn. Og ég samt að sama tíma að læra hlutverk. Mm-hmm. Og þá náttúrulega fyrir mér algjör lykill að ég þurfi ekki að þreyta röddina mm-hmm. í því ferli. Já, já, já. Svo að það rosalega langur ferill áður maður kemur að því rauninni að æfa hlutverk. Alveg syngja hlutverk. Út og, já, einmitt. Og hérna þá kemur örugla píanó og þessir mjög vel, er það já, ekki? Já, jú, algjörlega, þá náttúrulega situr maður bara og spila línuna eða raularana eða segir textan í rytma. Já, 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 einmitt. Og þetta hjálpa sérstaklega það að gera þetta svona veldur því að nútímatónlistum miklu auðveldari líka. Já. Því maður búin að taka þetta í sundur, mm-hmm. hvort þið Og já. Ég gera það allt eins hvort sem ég að læra það, eins og ég að læra hún að gramma kapri eftir líkati, já. Sem er náttúrulega algjör martröð að læra. Erfið tónlist og rytmi. Og ég nokkuð með rytmar. Já. En ég læri það í rauninni eins og ég læri Mozart hlutur. Já. Að taka það í sundurinn, auðvitað maður fljótar að fá melodíuna í hausinn. Já, já, einmitt. Mozart, einmitt. Og áttu eitthvað svona drauma hlutverk? Sko, það var alltaf rósaritarinn. Já. Og nú ég búin að fá að syngja hann. Já. Ég held að, já, mér langar bara að syngja hann aftur og meira, ég held að það sé. Og nú ertu að fara að syngja hérna hinn. Já, kompanist, hinn strásinn, hinn strásstrákinn, já. Tónskáldið, Jari Adolf Naxos, já. Við erum að fara að frumsýna það í janúar. Já, og hvernig líður þér í því hlutverki? Það miklu erfiðar. Já. Miklu rollega erfiðar. Samt styttra hlutverk, er það ekki? Eins og brandari sem að segir á þýsku, kurz aber smertsaft. Já, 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 að það er einmitt þetta svo, ég meina þú hefur sungið þetta, þetta er mjög intensíft hlutverk. Þegar þú ert á sviðinu þá er þetta líka miklu meiri sko svona talsöngur. Já. Og í rosa hárri leg. Já, mér reyður. Já, og þú ert alltaf, þú ert oft að öskra. Já, einmitt. Og meðan Octavian hann syngur, hann er með aríuna sína, hann er með duettin, það eru lengstu kaflarnir, þetta er eiginlega meira sko þol og úthald frekar en þetta einstaka kaflar séu mjög erfiðir. Já. Finnst mér allavega. Já, já. Og meðan já. Mm-hmm. Svo sem ég veist að hann var áhugavert að ég hélt einhvern veginn að já, eftir Octavian, þá var komponist ekkert mál. Já, en hann er bara rosalega krefjandi, sko, tæknilega, finnst mér. En hérna, nú ertu sko, þú erum það frábær sönguna með rosalega flotta rödd, alveg bara, og raddsviði líka, sko, og svona tók eftir þegar ég heyri í þér, þú veist, live, að hérna, miðjan mjög svona sterk, en þú kemst líka mjög hátt upp og svona, og svona,
frábær hérna túlkandi líka og það skemmtilega sviði. Nei, alveg satt. Og þannig það svo margt sem að kemur saman. Þú ert alveg ótrúlega heppileg blanda og þú ert líka búin að læra tónlist áður en þú fórst sko þú veist að koma fram. Þar sé að þú spilar píanó og kunnir tónfræði, lesa nótur og svo leið sko. Já. Og hérna en svo þarf man að halda sig við. Já. Hvernig þú veist hvernig heldur þér í formi bæði svona raddlega og líka kannski líkamlega og andlega? Já, ég held sko hjá mér hangir líkamlega og andlega rosalega mikið saman. Já. Af því ég þannig gerð að ég þarf að hreyfa mig alveg frekar mikið til að halda andlegri. Mm. Þessi rauninni ég hef aldrei verið í þeim pakka að vera að fara í ræktina af því ég vil grennast. Nei. En ef ég sleppi að fara í ræktina þá detti niður þunglindi. Já, já, þannig. Já, einmitt. Og svo líka bara til að á morgnana ef ég að fara að hita upp þúst ef það æfing sem byrjar 9:30 já þá náttúrulega þarftu alla hjálp sem þú getur til að koma líkamanum á stað til já. Að til að stuðningurinn og andadrátturinn vakni áður en þú ferð að ráðast á röddina mm-hmm. og þá geri ég alltaf ég geri eiginlega hverju morgni jóka já til að bara vekja líkamann og andadráttinn og það allt mm-hmm. og er svo gott að gera jóka til að finna því að svo mikið ég meina ég veit að rosalega margir söngvarar gera þetta af því að mm-hmm. þú ert náttúrulega bæði að í bara hardcore workouti og líka ertu samt að tengja svo mikið andadrátt í hreyfingu einmitt, einmitt. Og þetta náttúrulega flæði hjá andadrættinum er náttúrulega bara grunnurinn að öllu sem við gerum já. Svo mér finnst rosalega gott að byrja daginn á jókamottinu að já. Tengja þetta mm. og svo þarf maður þá í kjálfara af því að hita upp í 5 mínútur af því að líka minna svo tilbúin einmitt, já, já, mér skaman að heyra það að segja þetta því að ég hérna, stunda líka jóka sjálf já. Og mér finnst það alveg frábært og líka þessi tenging við öndunina sko. Mm. Þú veist að öndunin fylgi í hreyfingunni og og hérna þannig að ég held að jóka einmitt sé alveg frábært fyrir söngvara. Já. En segðu mér aðeins hérna svona ef við förum aðeins út í tækni, já. Að ræða tækni, þú veist, ef ég myndi spyrja þig til dæmis sko hvað stuðningur? Hvað myndirðu segja þá? Sko ég einhvern veginn hef átti mjög skrýtnu sambandi við þetta orð. Já. Af því ég skildi einhvern veginn þegar mér fannst fólk vera að tala stuðning. Mm. Þá sá ég fyrir mér tenora íta inn maganum, skilur við. Já. Að þetta væri kraftur frá líkamanum já. Að íta röddin út. Já. Mér fannst einhvern veginn þegar fólk var að lýsa þessu mm-hmm. þá skildi ég oft þannig. Söngkennarinn minn talaði ekki mikið þetta. Hann talaði alltaf að anda inn og þetta. Já, já. Frekar en í rauninni styðja. Já. Og svo fatta ég ekki fyrir einhvern tímann af því að ég náttúrulega gift söngvara svo við ræðum þetta mikið og sjá hvernig hann pælir í þessu líka og ræðum þetta pælum. Og ég fatta þá að þetta náttúrulega í rauninni samt. Þetta að anda inn og það hvað líka minn gerir þá í rauninni þessi stuðningu sem maður tala og það bara að lýsa þessu sama fyrirbæri frá mismunandi sjónarhorni. Mm-hmm. Af því ég hugsa stuðning þannig þegar ég að inna, að þetta í rauninni að maður andar inn og ég andar rosa mikið aftur í bak. Já. Og þá eins og ég tengi eitthvað. Já. Að í rauninni stuðningurinn ekki eitthvað aktíft sem við gerum með vöðum, heldur eitthvað sem gerist af sjálfu sér þegar ég set röddina rétt á loftflæðið. Já, en ég hitti á ákveðu augnablík eftir innönduna að maður og sest svo á röddina. Og það þá sem að, og það sem maður þarf að gera aktíft, allan það sem ég hugsa að gera aktíft, að viðhalda tengingunni. Mm-hmm. Og það þá einmitt þetta þegar maður fer niður á, að ofan niður á miðsviðið. Já. Þá þarf maður í raunin að gera það aktíft, já. Finnst mér. Og það þá jafnvel að íta frá grindabotni bara til að passa að líkaminn seti ekki mikið loft í einu. Já, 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 já. Og að það þá sem að vöðvarnir vinna til að við halda tengingunni sem gerist náttúrulega í kjölfarið af réttri einöndin. Mm-hmm. Og að í rauninni þegar þetta virkar, þá kemur á sjálfu sér líka maskin. Já, já, já. Að mér finnst sko þegar þessi tenging og af því að í grunninn það sem að ég að gera þegar ég fara að greina af hverju ég geri þetta, mm-hmm. það þess að passa að koma ekki of mikið loft á röddin í einu. Já, já. Til að ég geti stjórnað loftflæðinu með sterku vöðunum hér mm-hmm. og þurfi ekki að grípa inn í hér. Já, já. Mm-hmm. Og að þeir séu það, að þetta sé, snúist að flæðið, að loftflæðið sé jafnt út allan frasan mm-hmm. og það náttúrulega að þú þarft minna loft til að gera háanótur og þess vegna þarf maður kannski að halda meira aftur af loftinu á mm-hmm. háanótunum. Mm-hmm. Og þess vegna kannski, og þá mitt kemur þessi tenorstöðningur að íta frá líkamanum. Það skilur við myndi ég halda allavega að það sé kannski það sem þeir lýsa frekar af því þeir pæla meir í því mm-hmm. heldur en þessu að í raunin þetta bara að halda loftflæðinu jöfnu já. Út frá sann já. Og það náttúrulega kemur líka inn í þetta alltaf passa allir sérhljóða sig á sama stað mm-hmm. af því að það náttúrulega stökkva frá A yfir eitthvað E já. Það brýtur þetta flæði já.
Einmitt. Þannig að þú ert ekki að hugsa að þú sért að setja röddin eitthvað svona fram eins og sumir tala kannski svo sett með einhverja sorg og grímu eða eitthvað þannig eða svona eða einn maskera þú veist heldur að það sé í rauninni bara afleiðing af góðri önnun góðri góðum stuðningi eða þessu já og en auðvitað hugsa ég að passa að þetta fari alltaf þangað því mér finnst það í rauninni frekar vera sko einkennið heldur en það sem ég geri já af því mér finnst þegar ég reyna að setja röddina upp í maskan já. Það fyrir að gera hann einhverjum vöðum hér sem ég ekkert að já, og fer að skipta sér af sko, kannski, já, en segir mér hérna þessi sambandi við sko því að þú ert mezzosopran og hérna og nota þá kannski brjóströddina sko já. Og svona neðra svið meira heldur en þú að sopran náttúrulega noti það líka sko en hérna en svona gætir þú sagt mér einhverju svona hugleðingar varandi það til dæmis að fara þú veist á milli raddsviða og fara þú veist, niður í brjóströdd eða brjóstón og upp og svona... Já, það einmitt eitthvað sem ég búin að vera undanfarin á mikið að svona, eiga í erfileikum með. Já. Af því að þetta eitthvað sem að ég, sem að kom ekki alveg náttúrulega hjá mér. Mm-hmm. Af því að, og þetta sérstaklega sko í rauninni, mér finnst mjög erfitt í æfingaherbygginu. Já. Að nota brjóströdd eins hátt og maður í rauninni þarf að gera þegar maður er svo á sviði að fara við stóra ljómsveit. Já, hvað myndir til dæmis fara hátt upp? Með brjóströddina heldur við. Ef ég að koma að ofan. Já. En ef þú ert að koma neðan. Ef ég að koma neðan, þá myndi ég sko... Það fer eftir hversu sterkt maður að syngja. Já. Og mér finnst þetta í raunin líka, menn minn segir mér hvenær ég á að skipta. Mm-hmm. Og mér finnst þau skipti ekki endilega að gerast á sama stað í æfingarherbygginu og á sviði. Nei, já. Mm-hmm. Það er eins og ég finni að, af því að maður er náttúrulega líkillinn að brjóströddinni að hún fungeri, er það að höfuröddin sé alltaf tengd við hana. Já. Að hún þú ert alltaf með yfirtónuna frá höfuröddinni mm-hmm. við þetta til og endur ekki með söngleggja brjóstóna. Já. Þessa hreinu belting. Svo belting, já, einmitt, já. Man vill náttúrulega alltaf forðast þær. Mm-hmm. Og það er náttúrulega líka þetta bara að passa sko að það séu í loftræðinu. Að það sé alltaf tengd við þennan, þetta stuðningsflæði. Já. Og það er mjög erfitt, þetta er, ég... spjalla svolítið, ég er gaman á því þegar ég er að syngja með flottum söngvörum mm-hmm. að spjalla svolítið við þau þetta og þegar ég er að syngja með einhverjum flottum mezzóum sem gerir það vel já. Þá fæ ég þær oft til að útskýra fyrir mér hvernig þær gerir það mm-hmm. og hvernig þær hugsa þetta og það var náttúrulega margar sem tala um þetta jóðul að leika sér að þessu jóðuli já, til að fara á brjóströddinni til að finna í alvörunni hvaða er, hvaða skil það eru sem þú ert að reyna að afmá af því að í rauninni, þetta eru tvö element mm-hmm. sem þú þarft að ná að blanda saman já. Og þá í rauninni, en mér finnst, ég upplifi þegar ég gerir þetta og ég gerir þetta ekki alltaf rétt, ég, því ég er enda að vinna í þessu mm-hmm. bara að skemmtilega að stóa það er veðast að við vera söngvari er að maður er alltaf að finnast maður ekki kunna nýtt á sömum dögum og aðra daga er maður með alltaf reynu Já. En þetta er með það sem ég oft þarf að vinna aktivt í og þá finnst mér tilfinningin vera að ég fer niður en ég sendi sko eins og smá, ég held við veist, röddin er alltaf sóg fyrir mér. Já. Það alltaf svo saman hvort með fyrir upp eða niður og svo þegar ég fer niður á D og S ef það er að stingja stert yfir stóra hljómsveit, mm-hmm. þá kemur svona á móti smá ekki ít, en smá í hináttuna Já. Á móti þá, En finnst þér alltaf að vera blöndun? Ekki að þú sért komin alveg í hreina brjóströdd? Nei, Nei. Mm-hmm. nema kannski einhverju verki sem effekt skilur, en það er aldrei Já. Aldrei dýfaldi mm-hmm. En það er náttúrulega bara rathelsan sem stjórna því, því mér finnst Mér finnst það að passa að höfuröddin sé alltaf tengd veldur því að þú ert líka að nota fínur lokunin á raddböndunum þó þú sért að gefa frá þér frekar brútal tón. Já, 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 einmitt, já. Og ég einmitt vinn rosalega mikið með það að æfa bara þessa fínu lokun og höfurödd og það og passa að fara líka að því að svo oft sem maður heyrir söngunar sem er að syngja stór hlutverk mm-hmm. vera búin að missa nóturnar milli C og F. Nákvæmlega, einmitt. Og það kemur þá bara brjóströdd og svo heyrist ekki neitt og svo kemur svaka. Já, það kemur eitthvað bara svona gata. Og ég ætla hann að það var ein rosaflott sönguna Rehab Shaib sem að er núna byrja svona. Hún var að syngja Carmen með okkur í Köln og hún talaði alltaf það að þetta gera glissandi þarna á þessum nótum bara til að passa að höfuröddin að þú hafir ennþá möguleikan á þessari fínu lokun á þessu svið. Já, já, já. Mm-hmm. Og að vinna aktivt í því og söngkennarinn minn í Vín var rosa mikið í því að hita upp og passa að ná alltaf fínu lokuninni, mm-hmm. sama hvert að fara að syngja. Já. Að í rauninni að þú hitir upp eins að passa að ná þessari fínu lokun, hvort sem þú ert að fara garg einhvern strás eða syngja Vojkjasa Peti með meiri yfirtónum og svoleiðis mm-hmm. eða barokk. Mm-hmm. Og ég held að það sé rosa mikilvægt að leika sér að því
þegar þú ert að leika þér að þessu hættulega dæmi sem er brjóströttin. Nemmitt, já. Af því ég held að brjóströttin geti gert rosalega skaða ef þú kýlir á hana og ef þú kýlar hana háttu. Já, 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 ég finn það sjálf sko ef ég svona alveg bara kýla hana þess mér þreytast mjög mikið sko. Gerir maður það tvisvar og ekki þetta aftur. En hérna, en gerurðu líka, þú veist, til að tala bara okkur svona, gerurðu kóloratúræfingar, þú veist, syngur skala, þú veist, traðaskala, þú veist, hvernig æfur þig svona? Ég hita alltaf upp. Já. Ég passa alltaf á mér, mjög gaman að hita upp. Og ég má hvernig rútínu sem ég geri, sem að fer úr því að vera típisku eitthvað, í þetta í einmitt að passa að hafa, og ég held að þetta sé líka í þessu sama og að passa að fína lokunin sér til staðar. Mm-hmm. Því að kólaratúrar eru náttúrulega háðir því að þú hafir hana. Já. Mm-hmm. Og þess vegna sama þó ég sé að syngja einhver og sérstaklega ef ég er að syngja einhver þyngri hlutverk. Já. Þá heita ég mig upp á kólaratúr. Ah, líka, já, til að halda röddinni léttri þá. Já. Því að þá þarf að gefa minna, náttúrulega ef þú færi þessa lokun á, þú veist, það er náttúrulega þeir tónar sem að komast í gegn. Mm-hmm. Bara eins og maður heyrir rosa háværar raddir. Já. Og svo setur hljómsveitri fram að þér og þær hljóma ógeðslega eins og þessi geggja stóra fyrir fyrstu tvær raðirnar. Mm-hmm. En þær berast ekki. Mm-hmm. Af því að þær hafa ekki þetta þessa fínu lokun og þetta buss, þetta maður heyrir þegar maður við hliðin á rosa, þetta einmitt, þetta maður heyrir þetta þegar maður með rosa kraftmikla söngvara hliðin á sér. Já. Að það eins og að sé eitthvað svona zzz í loftinu. Já, já, já. Finnst manni. Mm-hmm. Mm-hmm. Ég ætla hana, já, mér hefur fundist að það sé einmitt, að það eina leiðin til að ná því fram að passa að þetta sé í lagi. Einmitt, einmitt. En þeir eru að fara upp sko hérna svona alveg efst í röddina. Ég að sjá hvað við erum búin að tala saman lengi en ég sé ekki hérna samt en allavega þið bara slökku á þess að þið vil ekki meira enni. Já, En ef þið vilja sjá meira þá haldi ég áfram. Já, já. Hérna þegar, en sko, svo við tölum svolítið svona svo toppin á röddina sko. Já. Og þá kannski myndi byrja að spyrja, þú veist, hefur alltaf sungið mezzosopranlegu, þú veist, söngstu allt í kór og svoleiðis, þú veist, hefur eitthvað flakkað á milli svona skilgreininga á rödd? Ég náttúrulega með mjög bjarta rödd í rauninni miðað við mezzó. Það eru náttúrulega, ég fæ að heyra það mjög oft hvort ég sé á rauninni mezzó. Já. Og sérstaklega áður en ég byrjaði að geta að kunna að nota brjóströddina eitthvað. Já. Slúsi, ég mjög meðvituð það að ég í rauninni þetta tvisjenfag að einhverju leiti, sko, af því ég hef þessar nótur. En ég finn það hins vegar líka, og þegar við vorum að pröfa okkur áfram með þetta í Vín með kennaranum mínum, þá finn ég líka að ef ég að syngja sko lög í sópranlegu, þá líður mér ekki vel. Nei, þú þreytistu. Já, já. Ég er með þetta háasvið, en svona rattsviði sem ég líður þægjulega á, er neðar. Mm-hmm. Svo, já, ég hef pröfað það og leikið mig með það. Já. En ég finn að ég þreytist á allt annan hátt. Já, já, já. En ef þú þarf að hafa svo þessar hánótur fyrir, fyrir komponist og fyrir Octavian og þessar hánótur og Kerubín og líka. Það sem ég búin að vera að syngja sem mest núna eru þessar Mozart-rutið sem er í rauninni Dora kortir Bella. Í sópum. Sko. Já, einmitt. Menna Dora Bella að syngja í öllum Samsungsöðum eða nemaðu þeim sem svissað henni og Despínu sem er stundum gert. Já, og hærra en Despínu. En það var ekki hjá okkur. Svo sem ég, okay. Maður sem Dora Bella að syngja sópraninn eða Fjord Eligi. Já, einmitt. Já, já, já. Sem er ástæðan fyrir þetta hlutverk svinnslega erfitt. Já, já, í rauninni, sko. Já, já. Og hérna, hvernig hugsaðu svona röddina þegar þú ert að fara upp? Sko, það er þetta sog. Já. Það er alltaf þetta sog að sjúga upp í gegnum þá sérstaklega ef því sker. Mm-hmm. Að passa að sé alltaf leið hærra upp. Já. Að hugsunum sé aldrei þetta er hæsta nótra mín. Mm-hmm. Og mér fyrir svo þegar maður fer mikið hærra. Ég grínast stundum með það en það bara anda aftur í bak og vona það besta á okkar minnum sko. Og senda nótun út og það bara ekki hika. Nei. Strax sem maður hikar þá lokar maður hálsvinnum og ekki sens. Og hvað ferðu hátt upp svona fyrir fram að fólk? Sko, já, ég á alveg há að sé. Ok. En svona nótur sem ég líður þægilega að halda er háið. Það er bara eins og Rósin og Arjen og svona. Einmitt, já. Og þú veist, bíðið eins og ég sem geta alveg, þá fer ég upp á bíðið þar. Já. En það er samt ekkert, ég í rauninni vissi ekkert að ég gæti það almennilega fyrir en eftir ég var í rauninni búið með námið og var að syngja í söng hérna í styttri útgáfu Ævindri Hoffmanns. Já. Og söng Niklas þar. Og þar var í einhverju atriði þar sem að ég stóð og á söng há upp úr þurru. Okay. Og ég sá þetta, ég get þetta ekki. Já. En svo fatta ég, það er bara ekki hika. Mm-hmm. Bara anda djúft og tengja já. Og svo hleypa nótinni bara að senda hana frá þér og einmitt það bara, já. Já og svo ég allavega hana er ekki ennþá komin á þann stað að ég geti gert
mikið meir en það. Nei, á þessum háum og síum. Já, já, þetta syngja líka þitt repertoire, þú ert þar að syngja og herra það. En hérna, en svo, þá verum við svona koma að hérna að lokum viðtalsins. Já, já, já. Þannig að þá langaði mig til að spyrja þig sko hvort þú væri með einhver svona ráð sko fyrir þú veist unga söngvara þá sem að hugsa þú veist ætti ég að fara út í þetta ekki eða eða fólk sem þú veist kannski hérna svona feta sín fyrstu skref í þessu. Myndirðu ráðleggja þeim eitthvað svona eitthvað ákveðið sko? Ég veit það ekki sko. Það náttúrulega þetta ef þú getur mögulega hugsað að gera eitthvað annað gerðu það þá. Það náttúrulega típiska sko. Þetta er náttúrulega mikil innvera og þessi þvælingur og fórnina geti ekki verið heima hjá fólkinu sínu og þetta náttúrulega, maður að fórna þessa miklu fyrir þetta sko. Og þess að nema þú brennir virkilega þá náttúrulega bara að vera meðvitaður það það heil líftíð, það öll þín ævi í rauninu, öll þín starfsævi af þessari fórn. Já. Og, en annars svona á jákvæðunótinum, þá bara, ég myndi halda bara passa að þú sért alltaf listamaður en þú. Já. Ég myndi halda að það sé líka mikilvægt fyrir að til að þetta verði ekki leiðinlegt. Mm-hmm. Ég fekk allavega að þau ráðu líka að passa að halda alltaf eiginmetnaði og að gera tónlist á þínum fórsendum. Já, ekki bara það sem fólk segir að gera. Já, til að passa að halda áhugunum þínum lifandi, sko. En svo hvað var það til að ná að fá vinnu og þetta? Ég held að það sé í rauninni ekki ráð sem að geta gefið fólki með það, af því ég í rauninni gerði allt vitlaust. Ég fór ekki til þessar keppnir og ég kunni ekki tala sambandi umboðsmenn og ég ótrúlega lélegi að ganga á eftir hlutum. En hins vegar ég alltaf rosalega undirbúin. Mm. Og gef alltaf 100% þegar ég á staðnum. Já. Og það hefur valdið því allan hjá mér að þeir sem ég vinn með vilja fá mig aftur. Mm-hmm. Og það eru rauninni það frekar sú leið sem að hefur reynst mér vel. Að vera bara, en ég held að það eina sem ég geti gert að vera bara ógeðslega tilbúin þegar að heppnin kemur. Þegar að tækifæri kemur. Já, já. Ég held að það sé í rauninni það eina sem ég geti gert í þessu sko. Já. Heyri, ég held að það sé bara frábær loka orð sko. Já. Verið undirbúin. Já, einmitt. Nei, bara vera undirbúin. Já, einmitt. Já. En muna samt að það er alltaf þetta heppniselement. Já, já. Og þess vegna þarf manni ekki að líða illa með sjálfum sig þó að það þarf ekki endilega því að þú sért ekki góður söngvari eða söngkona. Já, já. Að heppnin hafi ekki komið. Af því þú ferð oft og syngur æðislega í fyrirsöng. Já. En óperuhúsið vantar þessa raddýpu á þessu leikari. Já, einmitt. Og það bara þannig. Já, já, einmitt. Eða þau eru akkurat með í húsinu sínu raddýpun á þína sem er ódýrari fyrir þau af því hún fastraðin. Skilur við? Já, já, já. Sem því að Já, einmitt. Bara muna það, taka sig persónulega. Já, einmitt. Heyri, takk kærlega fyrir hérna að koma eitt af viðtal og ég bara hlakka mikið til að heyra í þér í framtíðinni. Það hérna, enda eftir frábær söngunum sem ég sagði fyrir viðtalsins og enda því. Þannig að bara til hamingju með hvað allt hefur gengið vel og gangið sem allra best áfram. Takk fyrir það og takk fyrir að hlusta.